Yn fi Gethin Evans, dwi'n gwneud Apprenticeship Plumbing and Heating Level 3 yn hyfforddiant Ceredigion Training yn Aberystwyth. Fi wedi bod yn gwneud yna yn dod lan i 4 blwyddyn. Nes i dewis wneud Apprenticeship i dysgu sgiliau newydd. Fi'n meddwl bod yn bwysig siarad Cymraeg, mae gymaint yn ei gallau yn y gweithle. Jyst i wneud mor naturiol o posib gyda customeriaid a pobl eraill ar site. Jyst ni siarad Cymraeg ydyn nhw, maen nhw'n teimlo fwy cyfforddus siarad yn ni. The benefits of employing a bilingual apprentice, it's especially in a place like this, the National Library of Wales, where a majority of staff speak Welsh as a first language. Some customers are very put at ease when they speak Welsh to the apprentices or any other member of staff speaking Welsh. We think it's very important that we continue with employing Welsh speakers. Mynd rwy'n sy'n edrych am wneud Apprenticeship trwy iaith Cymraeg, cewch yn danu yn wneud e. Dyw e ddim mor galed o bosib fe chi'n meddwl. Os chi'n dysgu Cymraeg yn ysgol anyway, mae fe jyst yn dod yn naturiol.